ve kanˉ ve teˇ yanˇ ve ngaˇ ve taˇ g'awˇ maˇ cawˇ hpehꞈ la k'o, hk'e ve ngaˬ le, if I go over the time, let me know, okay? I have a cell phone here, ngaˬ ve telephone k'awꞈ cawˬ ve saˍ naˍ le kaꞈ, maˇ dawˇ nawˇ leh maˇ ngawˬ te. Yaꞈ nyi ve, oh, okay. It's the angle, so I, hk'e le ngaˬ ngawˬ chehˇ ve saˍ naˍ le k'o, a pu ve daꞈ chehˇ law yaꞈ nyi. Daꞈ chehˇ law. Okay, well, there's a reason behind this too, okay? Yaꞈ nyi funeral service lo chaw taˍ ce ve bon lawˬ shiˍ leh, nyiˇ kaˇ kaꞈ yaꞈ nyi yehˬ shawˍ. Teˇ kaˇ teˇ g'aˇ ve heˇ Hkriꞈ yaˇ mehˍ. Hk'e te teˇ kaˇ teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ lawˬ heˇ. Naˬ Fresno lo ve ngaˬ tcuh ngaˬ heh shiˍ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ve kaꞈ leh support kaꞈ te piˇ leh, hk'e ve kaꞈ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ chi ngaˬ miˇ ma ha k'oˆ chehˇ sheˍ te leh ve, the first one teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ mehˍ heˇ mehˍ tcuh ve awˬ liˇ te, okay, funeral service ve bon maˍ sheˍ, bon maˍ sheˍ ceˇ ve, heˇ ve funeral service leh bon maˍ sheˍ mehˍ. Hk'e ve kaꞈ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, like, I've been telling my wife, I could feel different, like, there's spiritual things going on. Leh maˇ shuˍ daˇ law, a nyi ve te leh mehˍ law leh ve heˇ ve mehˍ tcuh ve bon yaˇ mehˍ teˇ hpaˍ mehˍ. And it makes me feel weak and sick. You know, I was feeling a little sick too, I was telling my wife. To me, I feel the, kinda like the dark side of the spirit, you know, when I go to them. Hk'e te leh k'oˆ ve heˇ paˍ ve, maˇ suh la, neˇ shiˍ chehˇ ve, mehˍ tcuh neˇ te leh, naˉ G'uiˬsha teˇ hpaˍ ceh dawˇ shiˍ maˇ k'oˆ ve, nawˬ miˇ shiˍ maˇ k'oˆ leh naˉ G'uiˬsha te heˇ ve chaw taˍ lo mehˍ. And I didn't feel comfortable at all. Hk'e te leh, naˬ ve te piˇ leh, we didn't stay that long too. Hk'e te, naˬ ve teˇ kaˬ lo kaꞈ chi teˇ awˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve heˇ, funeral service. Hk'e naˬ ve kaꞈ mehˍ, I feel much better, you know, I feel very comfortable. Leh yaꞈ chi a ceh liꞈ maˇ maˇ shaˍ sheˍ, hpehꞈ paˇ sheˍ le, like, k'o hkehˇ paˆ, okay. So, a laˇ nyi ve te leh yaꞈ nyi heˇ le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ pa taw mehˍ, nyi heˇ le hkawˇ kaꞈ leh bon maˍ sheˍ, g'a kaˇ sheˍ yaˇ, okay, hk'e ve piˍ daˇ jaˇ lo k'oˆ ngaˬ k'oˆ gaˇ sheˍ mehˍ, okay, a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ, okay. Hk'e ve a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ awˬ, awˬ bon chaw mawˇ sheˍ mehˍ, okay. A nyi funeral te sheˍ maˇ k'oˆ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ha g'a te sheˍ maˇ k'oˆ leh, you feel more comfortable, you feel more relaxed, you feel more at peace leh, oˇ ve funeral service lo le mehˍ. Okay, so I just wanna share that with you guys today, and I want you guys to also hear that, you know, there's a huge difference between the two funeral homes then. And today I wanna talk to you guys about unity in Christ. K'oˆ sheˍ haꞈ leh, chi teˇ tawn g'aw, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 12 te leh, 12 te leh 31 awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ. Okay. Unity and diversity in one body. K'oˆ sheˍ haꞈ awˬ g'aˇ yuˬ taˍ gaˇ sheˍ leh, unity g'aw, teˇ geh laˇ sheˍ, teˇ geh shawˍ hpuˇ sheˍ, okay, chaw teˇ hpaˍ teˇ geh laˇ sheˍ, unity naˉ ve k'oˆ sheˍ. Diversity teˇ g'aw, diversity g'aw ve laiˉ ciˉ cawˬ sheˍ mehˍ chaw, okay, so laiˉ moˍ laiˉ ciˉ teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo leh, hk'e ve in one body ce, one body g'aw awˬ to teˇ leh hpehˇ sheˍ k'oˆ sheˍ yaˇ ce leh hpehꞈ ve. And I believe God wants His people to be united as one leh, ca dawˇ mawˇ suh teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ yuˬ sheˍ g'aw leh, G'uiˬsha yawˇ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ teˇ moˍ teˇ suhˍ leh hpehꞈ ve gaˇ sheˍ mehˍ, unity mehˍ. Okay. And the Bible talks about the differences in gifts, but they also come from the same Spirit. Lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo bon laˬ-oˬ, oˇ ve laˇ suhˍ teˇ g'aˇ, oˇ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ meh, oˇ ve laˇ suhˍ leh, hk'e le teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ le, oˇ ve chi laˇ suhˍ g'awˬ leh one Spirit nawˬ leh laˇ heh ce, oˇ ve awˬ ha daꞈ kehˬ suhˍ ha hpu teˇ maˬ leh naˉ luˬ la ve ce. In the same way, I believe that it is important for all Christians to be able to support and love for each other. Chi htaꞈ pa taw leh a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ suh awˬ hk'aw lo leh a nyi support te cawˇ sheˍ meh. Hk'a ve teˇ moˍ maˇ k'oˆ, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a nyi support leh a nyi haꞈ pehnˇ chi ce g'a cawˇ viˇ cawˇ sheˍ. A nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ leh. And according to Christianity Today, there are 33,830 Christian denominations in the world. Research ca te ngawˬ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Christianity Today k'oˆ ve website lo, 33 paˇ nawˬ heˍ hawˇ e 30 moˍ cawˬ ce, a nyi ve Hkriꞈ meh, a nyi Hkriꞈ ve awˬ moˍ meh, Christianity awˬ moˍ awˬ hk'aw lo leh denominations. That sounds a lot to me. Lehˬ, 33 paˇ nawˬ heˍ hawˇ e 30 moˍ cawˬ ce, a nyi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ meh. And there will be a little bit more or a little bit less, but we get the picture, right? And there's many denominations, but we all have the same goal. A nyi naˉ te awˬ moˍ cawˬ le meh cawˬ laˬ le, okay. A nyi ve kanˉ te sheˍ g'awˬ te hk'aˇ leh cawˇ sheˍ same goal hpehꞈ sheˍ yaˇ, okay. And that is to worship God through Christ and make disciples of all nations. Naˉ ve kanˉ a htoˇ le. Naˉ ve kanˉ g'awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo worship te sheˍ meh laˬ. A kuˬ piˇ sheˍ, a nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ leh, suhˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ hk'aw kuˉ laiˬ te leh, make disciples of all nations kaꞈ leh, bon ca maˍ viˇ sheˍ leh, naˉ ve te chehˇ sheˍ meh hk'a ve teˇ moˍ le. A nyi ca g'awˬ teˇ yanˇ htaˇ. And I believe that's the foundation of our Christian faith leh. However, hk'e te le a leh, we also have our differences in denominations, beliefs, and styles of worship. A nyi naˉ hk'e te cawˬ laˬ le meh. Piˍ daꞈ shiˍ cawˬ sheˍ meh. Okay, Baptist maˇ k'oˆ, Presbyterian maˇ k'oˆ leh, Evangelical Church maˇ k'oˆ leh, Catholic awˬ moˍ maˇ k'oˆ leh, a nyi Yeˍsuˆ htaꞈ yaꞈ chehˇ ve foundation naˉ ve cawˬ laˬ le, piˍ daꞈ shiˍ cawˬ sheˍ leh, and yaꞈ chi k'oˆ te leh denominations a nyi awˬ moˍ hk'aw le piˍ daꞈ shiˍ, beliefs leh yonˍ hk'aˇ le, a ca paˍ daꞈ shiˍ piˍ daꞈ shiˍ leh, styles of worship a nyi ve G'uiˬsha kuˬ piˇ hk'aˇ le a ca paˍ daꞈ shiˍ le cawˬ sheˍ leh. And some churches are very distant from others, and they do not want to fellowship with other denominations. Leh teˇ pehˍ bon yehˬ ca g'awˬ teˇ yanˇ htaˇ leh, oˇ ve heˆ naˉ ve piˍ daꞈ shiˍ cawˬ jaˇ sheˍ pa taw leh, iˉ chawˇ iˉ ha fellowship maˇ te gaˇ sheˍ le cawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh. We need to be careful leh, so that we are not like these churches. Leh a nyi hk'aˇ nawˬ le a nyi ve bon yehˬ le g'a dawˇ awˬ cawˬ sheˍ leh, naˉ hk'e naˉ ve ha maˇ shuˍ piˇ tuˬ. Hk'oˆ te le k'oˆ ve tcuh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ e chi 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ. So Jesus calls his churches to be united as one leh, John chapter 17, verse 20 leh 26 awˬ hk'aw lo a nyi g'awˬ g'awˬ e shiˍ chehˇ sheˍ yaˇ leh. So let's read the passage from John chapter 17, verse 20 through 24. So teˇ peˍ g'awˬ kaꞈ g'awˬ sheˍ leh, chi teˇ tawn g'awˬ ngaˇ ve Laˇ huˍ ve g'awˬ tuˬ yaˇ. G'awˬ kaꞈ g'awˬ shaˍ. Hkawˇ mvuh hkawˇ na maˇ cawˇ ve nyi correct te meh, okay? Hkawˇ mvuh hkawˇ na a ceh naˍ law kaꞈ la ve teˇ hkawˇ g'awˬ sheˍ. John, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ e chi 17 maˇ, ka naˉ neh 13. k'awꞈ g'awˬ k'ai tuˬ yaˇ leh. Sorry, I didn't have PowerPoint for you guys today. I was busy this week and a lot of things going on. Leh hk'e pa taw PowerPoint maˇ cawˬ mehˍ, yaꞈ nyi ve sermon. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ eˍ chi 17 maˇ leh ka naˉ nehˬ 13 te leh, 15 leh awˬ hk'aw lo g'awˬ k'ai tuˬ yaˇ-oˬ. Teˇ geh g'awˬ kaꞈ g'awˬ tcuh. Chaw chi teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ bon lawˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui ma ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ htaꞈ yonˍ la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ bon lawˬ chehˇ sheˍ, bon lawˬ chi yaˇ leh chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo, yawˇ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. A pa-oˬ, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ma awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ, peu laˇ ve yoˬ tehꞈ, miˬguiˬ yaˇ hui yonˍ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ma teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui htawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ pehˬ laˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ hui htaꞈ ngaˬ piˇ peuˬ. 23. Ngaˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, nawˬ htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na teˇ g'aˇ tiˉ hk'a dehꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ hui htaꞈ htawˇ nawˬ haꞈ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. So here we see that Jesus prayed for unity in the church lehˬ, Yeˍsuˆ suhˍ bon lawˬ chehˇ sheˍ awˬ lehˬ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ ve chaw yaˇ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ geh teˇ moˍ leh te g'a piˇ tuˬ yawˇ Awˬ pa chi lo bon lawˬ chehˇ sheˍ yaˇ lehˬ. So again, if Jesus prayed for unity in the church, why are there so many denominations today? A nyi naˍ g'awˇ sheˍ leh awˬ hk'awꞈ naˉ ve, Yeˍsuˆ bon nehˬ teˇ bon lawˬ laˬ ve hk'oˆ te leh, awˬ moˍ laiˉ moˍ cawˬ sheˍ le lehˬ, a meh a nyi hk'oˆ yaˇ awˬ hk'aw lo. Now let's turn to 1 Corinthians chapter 12 to help us answer this question. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ chi 12 a hk'awꞈ g'a yuˬ taˍ ve lehˬ, chi a nyi hk'aw ca ve tuˬ help us understand te ve tuˬ lehˬ. Here Apostle Paul talks about two things. Pawˇluꞈ yawˇ awˬ g'aˇ pehˍ sheˍ awˬ hk'aw lo nyiˇ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo lehˬ. First, he talks about the unity in diversity, and second, he talks about the unity and diversity in one body, which is one body with many parts. Cawˬ piˇ ma teˇ ma g'awˬ lehˬ, unity in diversity htawnˍ yawˇ awˬ ve awˬ g'aˇ pehˍ sheˍ. Yaꞈ chi k'oˆ tehꞈ unity in diversity g'awˬ, chaw awˬ moˍ awˬ ve laiˉ moˍ cawˬ sheˍ lehˬ, awˬ ve chaw laiˉ moˍ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ leh hpehˇ g'a ve tuˬ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ g'awˬ, yaꞈ chi ve chi unity and diversity chi g'awˬ teˇ tawn leh hpehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ ve awˬ lawn kuˉ maˬ chi mehˍ tcuh leh. And in the beginning of this chapter, I believe Paul is giving us reassurance of who are the real churches. Verse 3 awˬ hk'aw lo g'awˇ ve, verse 3 says, So I want you to know that no one speaking by the Spirit of God will curse Jesus. So Pawˇluꞈ yawˇ a nyi awˬ g'aˇ pehˍ sheˍ a htoꞈ le. A nyi chaw a ca g'awˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, A shu teˇ g'aˇ leh, a shu teˇ g'aˇ leh Yeˍsuˆ a hk'a yuˬ shiˍ g'awˬ, Yeˍsuˆ a maˇ hkiˬ g'awˬ ceˇ. And no one can say Jesus is Lord except by the Holy Spirit. Leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ shiˍ awˬ hk'aw lo leh a nyi ca g'awˇ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Yeˍsuˆ ha, Yeˍsuˆ awˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ mehˍ k'oˆ leh, naˉ ve tehꞈ hkeh leh kuˉ maˇ g'a k'oˆ g'a sheˍ, yawˇ daꞈ kehˬ shu a kuˬ yawˇ geh maˍ chehˇ leh maˇ k'oˆ ve mehˍ. Okay, so here we know that when somebody claims that Jesus is the personal Lord and Savior, that helps us to reassure that the Holy Spirit does live in them indeed. Again, this helps us verify who is from God and who's not. Then he goes on talking about diversities of gifts. Leh chi piˇ hk'aˇ nawˬ yawˇ diversity of gifts chi ve laˇ shawˍ laiˉ maˇ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ kuˉ maˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo laˇ shawˍ. There are many differences of ministries. Bon te sheˍ awˬ hk'aw lo laiˉ moˍ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Diversities of activities, leh kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo liˇ maˇ shuˍ daꞈ sheˍ liˇ cawˬ sheˍ. Some are given the word of wisdom, leh wisdom awˬ cuˇ yiˍ tuˬ sheˍ laˇ ve tawˇ e leh, cuˇ yiˍ liˇ piˇ sheˍ yaˇ teˇ moˍ maˬ haꞈ leh, to another the word of knowledge. Knowledge awˬ ngaˬ liˇ awˬ ve a nyi liˇ awˬ ve Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ sheˍ, shiˍ puiˉ ve k'oˆ sheˍ leh, awˬ ve tawˇ hk'aˇ cawˬ sheˍ shiˍ puiˉ ve, teˇ pehˇ pehˇ ve naˉ ve piˇ sheˍ ceˇ. To another, faith, yonˍ sheˍ hk'a leh yonˍ g'a ve tuˬ piˇ sheˍ laˇ shawˍ. To another, gifts of healing, keh teˇ moˍ maˬ awˬ ve healing gu na e ve tuˬ piˇ sheˍ leh kanˇ paˍ. To another, the working of miracles, leh anˇ tuˬ awˬ ve kanˇ paˍ piˇ sheˍ. To another, prophecy, bon maˍ piˇ tuˬ piˇ sheˍ, bon maˍ g'a ve tuˬ. To another, discerning of spirits, leh, iˉ hehˉ bon maˍ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cheuˇ la e naˍ maˇ la e naˍ hk'e leh shiˍ g'a ve tuˬ iˉ hehˉ awˬ ve gifts laˇ shawˍ piˇ sheˍ. To another, different kinds of tongues, tongues awˬ tawˇ laiˉ ceuˬ yaw sheˍ leh, chiˇ mvuh piˇ tuˬ leh, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw sheˍ maˇ la teˇ pehˇ ve mehˆ awˬ ve bon maˍ ve, naˉ ve piˇ sheˍ piˇ laˇ shawˍ. To another, the interpretation of tongues, leh naˉ ve tawˇ laiˉ ceuˬ yaw sheˍ awˬ hk'aw lo haꞈ pehˉ g'a ve tuˬ laˇ shawˍ piˇ sheˍ. Paul says all these gifts come from the same Spirit. Leh Pawˇluꞈ k'oˆ sheˍ leh, chi laˇ shawˍ chi teˇ hpaˍ yehˬ chi ngaˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ g'awˬ a shu chehˇ lo laˇ sheˍ le k'oˆ ve, daꞈ kehˬ shu a hpu chehˇ lo laˇ sheˍ ceˇ. Okay, from the same Spirit. Leh there's no other different spirits but from one Spirit. Okay, kehˬ ve daꞈ kehˬ shu a hpu awˬ hk'aw lo laˇ sheˍ yaˇ-oˬ. In the second part of the chapter, Paul talks about the unity and diversity in one body. Nyi chi teˇ chi yawˇ a nyi awˬ g'aˇ pehˍ shiˍ teˇ yanˇ awˬ leh, yaꞈ chi k'oˆ te leh chi unity teˇ geh laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo leh, nawˬ ve diversity laiˉ moˍ cawˇ liˇ teˇ geh laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo haꞈ ca shawˍ g'awˇ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ te tawˍ leh hpehˇ sheˍ awˬ ceˇ. Okay, so let's take a look at that. Verse 12 says, The human body has many parts, but the many parts make up one whole body. Okay? So a nyi ve awˬ to a ngawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ leh a nyi, how you call the body parts, awˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve maˇ laˬ leh, a nyi ve awˬ to awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ maˇ k'oˆ, hkiˬ kuˉ maˇ k'oˆ, a kuˬ maˇ k'oˆ leh, awˬ ve nyi ma piˇ maˇ k'oˆ leh. So let's examine our human body for a few minutes. We have the head, a nyi a kuˬ shiˍ liˇ cawˬ sheˍ, two legs, two arms, the shoulder, the chest, the stomach, and so on, right? And I was gonna put up the human body diagram, but we can understand from just looking at ourselves. A nyi hk'aˇ lo ngawˬ ve mehˍ leh, Yeˍsuˆ k'oˆ te leh, I can't really say this in Lahu, like, we have different parts leh, laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ leh, a nyi ve leh awˬ to leh, outside, awˬ ve co, awˬ pa hpawˇ lo ngawˬ ve leh. So a nyi a kuˬ cawˬ sheˍ, mehˆ hk'a cawˬ sheˍ, naˍ hkawˇ cawˬ sheˍ, laꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ leh, oˇ ve hkiˬ kuiˉ cawˬ sheˍ leh, awˬ hkiˬ lehˬ, luˬ ha luˬ ve automobile suhˍ leh luˬ hkiˬ lehˬ, okay, awˬ hkiˬ cawˬ sheˍ. So that's a good one. So a nyi ve awˬ to nyi awˬ hkiˬ cawˬ sheˍ mehˍ, laiˉ hkiˬ cawˬ sheˍ, okay. Hk'e ve, that just the outside. A nyi awˬ pa hpawˇ leh awˬ leh naˉ ve awˬ yehˬ chi ve nyi ve, awˬ hk'aw pawˆ ve, a nyi ve awˬ to awˬ hk'aw pawˆ ve ca suhˍ mawˬ hehˉ, okay. Ca suhˍ maˇ piˇ aˬ, okay. There's a lot of biological, human anatomy hpawˇ leh oˇ ve cawˬ sheˍ leh, okay. To name a few, nyi ma shiˍ cawˬ sheˍ, awˬ fiˉ kuiˬ cawˬ sheˍ leh, a nyi ve intestine teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ leh, hk'e ve, we can't name it. It's amazing how God has created us. Leh hk'e ve anˇ tuˬ cawˬ jaˇ sheˍ mehˍ, a nyi ve awˬ to awˬ hk'aw lo ca g'awˇ sheˍ ve te yanˇ htaˇ leh. And every body part is essential for the whole body to work properly. Yaꞈ lehˬ, a nyi ve chi awˬ to ca suhˍ mawˬ sheˍ te yanˇ htaˇ, laꞈ ma kuˬ teˇ nehˉ maˇ k'oˆ leh, laꞈ nu teˇ nehˉ maˇ k'oˆ, awˬ ve naˍ hkawˇ maˇ k'oˆ leh, shaˍ hkaˇ jaˇ sheˍ yaˇ a nyi ve chi awˬ to hk'aˬ hk'e kanˉ te g'a ve tuˬ. Okay. And let me give you guys an example. So I had an accident with my thumb a few weeks ago. Nehˉ maw cawˬ chehˇ naˍ maˇ shiˍ, ngaˬ ve laꞈ ma kuˬ chi mehˍ. Okay. A teˇ nyi oˇ ve luˬ g'a miˬ paˍ huˉ leh nyi hkiˇ sheˍ, oˇ ve awˬ suhˉ hpehꞈ ngaˬ teˇ pehˍ maw chehˇ a, a teˇ nyi couple weeks ago. Maybe you guys didn't ask me. So I squeezed my thumb, my left thumb, between the door and the body of my vehicle while I was working on it, right? And I wasn't able to use my thumb for a few weeks and for a while to do things. And even trying to wear a button shirt, leh, a hpu nehˬ G'uiˬsha viˉ a te liˇ mehˆ, awˬ shiˍ daꞈ shiˍ la ce, daꞈ shiˍ cawˬ sheˍ liˇ mehˆ. It was very hard. Hk'e nehˬ te leh, a hpu nehˬ ce, g'awˇ leh te liˇ g'a naˍ sheˍ, chi laꞈ ma kuˬ maˇ daꞈ hpehꞈ leh mehˆ, okay, nyi ki leh, a meh awˬ te g'a ve, it's healing. So what I'm trying to say is, every part of your body is essential. Shaˍ hkaˇ jaˇ sheˍ yaˇ. Okay, laꞈ ma kuˬ nehˬ htaˇ gaˬ gaˬ meh laꞈ nu nehˬ ce, ngaˬ shaˍ shaˍ bu maˍ dawˇ chehˇ a leh, ce pinky chi liˇ shaˍ hkaˇ jaˇ meh ce, this is very important, okay? So, yeah, chi nehˬ liˇ shaˍ hkaˇ chi maˇ cawˬ ve nawˬ laiˬ kuˇ hk'e na la lawˬ laiˬ maˇ chehˇ hpehꞈ ve mehˆ. So it's very important. Ngaˬ k'oˆ te leh chi laꞈ ma kuˬ nehˬ maˇ chehˇ hpehꞈ le, awˬ loˬ g'a naˍ sheˍ leh, a hpu nehˬ teˇ maˇ ve sheˍ le. So I want you guys to understand that. That's my point here, okay? And again, you know, it was like, it was running a marathon when I was trying to wear that shirt. Okay, like, marathon tuˬ ce sheˍ leh tuˬ ce tehˉ sheˍ a hk'a shaˍ liˇ hpehꞈ sheˍ meh, na chi laꞈ ma kuˬ nehˬ maˇ cawˬ sheˍ le meh, okay, naˍ sheˍ meh. So in the same way, we, I'm talking about the churches, we are the pa kuˇ chi meh leh, need to open our eyes and start caring for each other. Leh a nyi hk'aˬ lo luˬ liˇ chi lo gaˬ daꞈ cawˇ sheˍ meh, a nyi ve kuˬ yaˇ teˇ hpaˍ. If one of the churches is not healthy, it affects the whole churches because, as the Bible says, we are one. Liꞈ hpu k'oˆ te leh chi awˬ moˍ laiˉ moˍ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo leh, one body leh hpehꞈ sheˍ awˬ ceˇ, teˇ k'awꞈ leh hpehꞈ sheˍ awˬ ceˇ, a nyi Baptist maˇ k'oˆ, kaˇ ve awˬ moˍ cawˇ sheˍ maˇ k'oˆ leh, Hkriꞈ moˍ maˇ k'oˆ leh, a nyi ca dawˇ g'awˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ teˇ moˍ leh hpehꞈ sheˍ awˬ ceˇ leh. So chi a pa taw a nyi yaꞈ chi k'oˆ te leh a nyi ve awˬ to a ca dawˇ g'awˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˇ nehˬ a nyi ve one church, one church healthy maˇ te ve meh, it affects the whole churches. Hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh hk'e ve, Liꞈ hpu hk'aw liˇ ca g'awˇ sheˍ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh. In verse 5, yaꞈ chi ve First Corinthians hk'aw lo leh, verse 5 awˬ hk'aw lo k'awꞈ kaꞈ g'awˇ shaˍ. If the foot says, "I am not a part of the body because I am not a hand," that does not make it any less a part of the body. Leh, Suhˍ kuˉ laˬ shiˍ vaˬ, nawˬ ve hkiˬ meh, nawˬ ve hkiˬ tiˉ maˇ leh, nawˬ ve hkiˬ tiˉ maˇ Nawˬ ve awˬ tuˬ htaꞈ maˇ tcuhˍ nawˉ daꞈ haw leh, nawˬ ve awˬ tuˬ htaꞈ oˇ ve tcuhˍ nawˉ daꞈ heˆ mehˍ awˬ k'oˆ ve lehˬ, a cehˉ maˇ cawˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, I'm not, yawˇ k'oˆ ve suhˍ, I'm not a part of the body because I'm not a hand. Hk'e yawˇ laꞈ k'oˍ mehˉ hpehꞈ mehˉ, yawˇ laꞈ k'oˍ mehˉ lawˬ leh, ca naˉ heˆ te ca k'oˆ ve, yawˇ awˬ tuˬ mehˉ sheˍ htaꞈ maˇ cawˬ haw k'oˆ gaˇ sheˍ leh, oˇ ve mehˉ haw k'oˆ gaˇ sheˍ. It's, the wording is a little bit hard to interpret, so forgive me, right? So that doesn't make it any less a part of the body. So 16 hk'aw ngaˬ, and if the ear says, I'm not part of the body because I'm not an eye, would that make it any less a part of the body? Lehˬ, naˍ pa liˇ naˍ pu uˉ e ceˇ lehˬ, yawˇ awˬ tuˬ mehˉ awˬ k'oˆ ve, yawˇ awˬ tuˬ a, ve yawˇ awˬ tuˬ a tcuhˍ daꞈ sheˍ mehˉ awˬ k'oˆ ve, a cehˉ maˇ cawˇ hpehꞈ leh, oˇ ve a cehˉ maˇ hk'aˬ ceh hpehꞈ sheˍ, suhˍ chi suhˍ chi yaˇ tcuhˍ leh. Verse 17, if the whole body were an eye, how would you hear? Lehˬ, awˬ tuˬ a nyi viˉ chi hk'a piˇ g'aˇ mehˉ hk'aˇ k'oˆ ve hk'oˆ te leh nawˬ kaˇ g'a sheˍ ve ceˇ lehˬ. So it's a, ve tcuh kiˇ a cehˉ naˍ sheˍ awˬ hk'aw lo htaꞈ hpehꞈ sheˍ mehˍ tcuhˍ lehˬ. Or if your whole body were an ear, how would you smell anything? Lehˬ, awˬ tuˬ chi a nyi viˉ hk'a piˇ naˍ pu hpehꞈ ve hk'oˆ te leh nuˬ g'a haw ve ceˇ a nyi lehˬ. So ngaˬ tcuh k'oˆ gaˇ sheˍ vaˬ, I believe ngaˬ dawˇ sheˍ vaˬ lehˬ, yuˬ sheˍ vaˬ lehˬ, hk'aˬ ve awˬ hkiˬ maˇ k'oˆ, teˇ saˍ k'awꞈ ca k'oˆ te leh, hk'aˬ ve awˬ hkiˬ maˇ k'oˆ lehˬ, shaˍ hkanˇ jaˇ sheˍ a nyi g'a shiˍ chi mehˍ lehˬ, teˇ chi k'oˆ te leh. Verse 27, all of you together are Christ's body. A nyi hk'a piˇ g'aˇ ve, Hkriꞈ yaˇ leh hk'a shuˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, oˇ ve Hkriꞈ ve awˬ tuˬ hpehꞈ sheˍ awˬ ceˇ lehˬ. And each of you is a part of it. Lehˬ, a nyi liˇ hk'a piˇ g'aˇ, hk'a piˇ hk'a moˍ oˇ ve laiˉ moˍ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, yawˇ htaꞈ tcuhˍ nawˉ daꞈ sheˍ awˬ ceˇ. 28, here are some of the parts God has appointed for the church. First, are apostles, lehˬ, bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ. Second, are prophets. Prophets were like g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lo awˬ hk'aw lo leh ca shiˍ viˉ sheˍ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ sheˍ yaˇ leh. Third are teachers, leh hkuˇ teˇ hpaˍ lehˬ maˍ viˉ sheˍ awˬ hk'aw lo. Then those who do miracles, yaꞈ chi k'oˆ tehꞈ anˇ tuˬ te teˇ hpaˍ. Those who have gifts of healing, na gawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo na g'a sheˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ sheˍ. Those who can help others, leh yeˬ chaw yaˇ ga daꞈ viˉ g'a sheˍ hpehꞈ g'a sheˍ. Those who have the gifts of leadership, leh awˬ g'awˇ naˍ hk'aˬ nehˬ awˬ ve te g'a sheˍ kaꞈ. Those who speak in unknown languages, leh yaꞈ chi k'oˆ te leh, tawˇ laiˉ hkawꞈ teˇ hpaˍ ve k'oˆ g'a sheˍ heˆ leh, shiˍ sheˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ sheˍ yaˇ leh. So I share this message with you today so we can think about other churches around us, especially the churches in our local community. Ngaˬ k'oˆ te leh yaꞈ hk'aˇ chi awˬ g'aˇ pehˍ gaˇ le k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ mehˍ, ngaˬ yuˬ sheˍ awˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ paˍ leh, nyi heˆ awˬ g'aˇ pehˍ chehˇ sheˍ leh, a nyi dawˇ maw cawˇ sheˍ mehˍ chi lehˬ, a nyi viˉ Laˇ huˍ ve community awˬ hk'aw lo le, laiˉ moˍ cawˬ sheˍ mehˍ la nyi leh, a nyi dawˇ maw cawˇ sheˍ. So I'm not trying to make all Lahu churches into one church. Ngaˬ tiꞈ viˉ gaˇ sheˍ mehˍ law chi ve laiˉ moˍ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo te mawˬ leh hpehꞈ g'a ve tuˬ leh, that's not my idea. Ngaˬ tiꞈ k'oˆ k'oˆ chehˇ sheˍ mehˍ law leh. However, I would like to see more love and support from one another. Leh, so this message is, it's not, well, I'm not just focusing on our church. I'm also giving encouragement to other churches in the Lahu community as well. Leh, hk'e ve, what about just within our own church? Hk'e ve teˇ pawˆ k'oˆ leh a nyi viˉ bon yehˬ ha dawˇ a, a nyi viˉ ve awˬ VC ha, just our church. Our VLBC members united as one. A nyi viˉ awˬ moˍ heh teˇ g'aw leh hpehꞈ chehˇ lawˬ laˬ. A nyi ca dawˇ haw suh te yanˇ htaˇ, are we as one? I believe we have many talented members in our church. Leh, ngaˬ dawˇ g'a leh ngaˬ yuˬ sheˍ g'awˬ lehˬ, a nyi ve members teˇ g'aw laˬ sheˍ lo, 100, 1000 hpaˇ cawˬ sheˍ leh a nyi ve members lo, a nyi ve 1000 members cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, teˇ pehˍ pehˍ lehˬ, talented cawˬ sheˍ yaˇ, talents cawˬ sheˍ yaˇ lehˬ, te piˇ sheˍ, talents awˬ te piˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, te g'a sheˍ, guitar hteˇ sheˍ maˇ k'oˆ, tawˆ uˉ sheˍ maˇ k'oˆ, leh ve teˇ hkawˇ ka sheˍ maˇ k'oˆ, building gu te sheˍ maˇ k'oˆ lehˬ, cawˬ hawˬ cawˬ teˇ pehˍ na, 1000 awˬ hk'aw lo meh, we are very talented individuals. Many gifted individuals. Chi k'oˆ te leh G'uiˬsha a nyi a laˇ shawˍ pehˍ sheˍ cawˬ maˇ jaˇ a nyi ve ve awˬ piˍ sheˍ awˬ hk'aw lo meh. We need more people to take up the leadership roles. Lehˬ hk'e pa taw lehˬ, a nyi luˬ sheˍ mehˍ chaw naˉ ve teˇ hpaˍ haꞈ la leh teˇ geh kanˉ te g'a ve tuˬ te mawˬ leh te g'a, a nyi ve ve awˬ piˍ sheˍ awˬ hk'aw lo. So just to name a few, we still need elders. A nyi elders maˇ cawˬ sheˍ. Building director liˇ yuˬ sheˍ a nyi, youth leaders liˇ yuˬ sheˍ a nyi, youth pastor liˇ yuˬ sheˍ, ve committee members liˇ yuˬ sheˍ a nyi, leh kanˉ cawˬ maˇ jaˇ a nyi ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ sheˍ leaders. And I would like to encourage everyone to take up a role, whether you're young or old. Nawˬ kehˬ liˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ve maˇ kehˬ liˇ maˇ k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ a laˇ shawˍ pehˍ la ve cawˬ hawˬ k'oˆ gaˇ sheˍ lehˬ, hkawˇ taw kehˬ maˇ kehˬ liˇ maˇ k'oˆ, hkawˇ taw young liˇ maˇ kehˬ liˇ cawˬ hawˬ mehˍ laˇ shawˍ pehˍ la sheˍ a nyi haꞈ. So that's why I want to encourage our church today. Ngaˬ nyi haꞈ g'a hpehꞈ gaˇ sheˍ. Okay. Let us take up a role. Let us take up a role. And nawˬ maˇ shiˍ ve, ask Pastor Icon, ask Pastor Ipa, ask me, ask the fellow leaders. Cawˬ hawˬ. Okay. I'm not sure if that's on Facebook Live as well. Is that Facebook Live? Okay, if you're watching on Facebook as well, so we're calling you guys to come back to church and help us serve the Lord as one. Lehˬ, nyi haꞈ g'a hpehꞈ gaˇ sheˍ, nyi haꞈ G'uiˬsha laˇ shawˍ pehˍ la cawˬ hawˬ. Okay, so use that gift to serve the Lord, and the God what promises us that He's going to continue to bless us abundantly. Yawˇ G'uiˬsha awˬ bon na jaˇ mehˍ a nyi, leh liꞈ leh a nyi nehˬ te awˬ bon na sheˍ sheˍ chi le lehˬ, liꞈ leh yawˇ teˇ pawˆ kawˆ htehˍ law nawˬ haꞈ awˬ bon. Okay, so let us come in faith and worship God k'oˆ gaˇ sheˍ lehˬ. And another thing is, sometimes a nyi maˇ dawˇ mawˬ e mehˍ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ sheˍ k'oˆ e lehˬ, we're serving somebody. A nyi hkawˇ te maˇ te le, a nyi bon maˇ geh le, a nyi teˇ ceuˬ haꞈ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ ce teˇ ceuˬ haꞈ mehˍ. Okay, so we're always serving somebody. A nyi teˇ ceuˬ haꞈ kanˉ te viˇ chehˇ awˬ serving kanˉ te sheˍ yaˇ lehˬ. So whether you're going to church or you're not going to church or you're at home, we're serving somebody. K'oˆ sheˍ mehˍ. Who are you serving? A nyi a shu a kuˬ piˍ cawˇ le, a shu ve awˬ pon nawˬ kanˉ te cawˇ le. Or we sometimes serving ourselves? A nyi hk'aˇ nawˬ haꞈ serve te cawˇ laˇ? Or do you want to serve God? Nawˬ G'uiˬsha a kuˬ piˍ gaˇ laˇ? In the Old Testament, Joshua k'oˆ sheˍ lehˬ, For me and my household, I will serve the Lord k'oˆ sheˍ. Oˇ kaˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e te chehˇ leh a gaˇ ve ce yawˇ k'oˆ ve, yawˇ leh yawˇ ve yehˬ kaꞈ awˬ G'uiˬsha haꞈ a kuˬ piˍ taw ce yawˇ k'oˆ ve. Hk'e ve a nyi hk'aˬ hk'e maˇ dawˇ mawˬ leh te awˬ ceuˬ te mehˍ. We're always serving something or somebody or someone. Lehˬ, and I hope and I pray that you think about this and that you choose God to serve. Lehˬ, hk'oˆ te le k'oˆ ve, yawˇ g'awˬ, he's our creator hpehꞈ sheˍ pa taw, yawˇ G'uiˬsha a nyi te shehˍ hpaˇ hpehꞈ sheˍ, mvuhˇ miˬ leh miˬguiˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ sheˍ a nyi haꞈ te hpanˍ laˬ sheˍ awˬ pon. And his name is Jesus. Yawˇ ve awˬ meh g'awˬ Yeˍsuˆ liˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ. A A nyi ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Yahweh teˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Old Testament awˬ hk'aw lo ca mawˬ mawˬ sheˍ yaˇ, Yahweh k'oˆ laˬ awˬ yaw le. Jehovah le k'oˆ laˬ awˬ yaw ve awˬ mehˍ meh. Elohim le k'oˆ laˬ awˬ, Hebrew ve awˬ hk'aw lo, El Shaddai le k'oˆ laˬ awˬ, G'uiˬsha nyi ve yaw ve awˬ mehˍ. Elohim awˬ, laˇ huˍ ve pehˉ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, Elohim awˬ ve ngaˬ ca mawˬ mawˬ sheˍ, Hebrew ve study te ve God leh God k'oˆ ve ce. But in a Christian context, we know him as God, one God leh El Shaddai awˬ, God Almighty k'oˆ sheˍ ce. El Shaddai, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ jaˇ sheˍ awˬ meh awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ. Adonai, Adonai le k'oˆ sheˍ yaw, Adonai awˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ, Lord and Master k'oˆ sheˍ ce, Adonai. And he is our Father, a nyi ve a paˍ le hpehꞈ sheˍ ve. Chi tcuh liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˬ ve, Abba le k'oˆ ve ce, Abba leh Abba sheˍ ce ngaˬ ga sheˍ teˇ yanˇ htaˇ a nyi ve Laˇ huˍ ve a cehˇ suhˍ ve maˇ laˬ lo ce Abba leh, a nyi a paˍ k'oˆ ve maˇ laˬ lo leh, in Lahu, right? A nyi a paˍ k'oˆ ve hk'e, ve Hebrew awˬ Abba k'oˆ ve law. Hk'e ca suhˍ mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, it's similar, like very similar to each other leh. Hk'e ve, chi tawˇ hkawˇ linguistics a leh study te, ngaˬ miˇ ma yawˇ linguistics major te leh, hk'e I learn a lot from her too. Tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ laiˬ ceˇ teˇ hpaˍ ve, hk'e ve, a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ le ve hk'aw lo cuˬ lo laˇ sheˍ teˇ hpaˍ ha leh a nyi shiˍ miˇ gaˇ ve, chi tawˇ hkawˇ chi ha hk'a neh ve ca chaꞈ ngawˬ ve, a shiˍ chi law, scientist teˇ hpaˍ meh, nawˬ hk'aw lo laˇ sheˍ. Hk'e ve, ngaˬ laˇ ve a nyi Laˇ huˍ ve tawˇ hkawˇ le hk'aw lo laˇ ve mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi ve tawˇ hkawˇ a laˇ ve, Burma, Burmese teˇ hpaˍ ve a shuˍ taˍ ve teˇ yanˇ, Tibet lo leh, Tibetan lo ve tawˇ hkawˇ naˉ lo hpawˇ lo la ve ce a nyi ve. Hk'e ve a nyi ve tawˇ hkawˇ a ve a nyi ve lineage leh a nyi ve background teˇ hpaˍ shiˍ miˇ gaˇ ve, a nyi ve tawˇ hkawˇ te a hk'aˬ study te ve shuˍ shiˍ ve. Hk'e ve ngaˬ tcuh le, Abba leh a paˍ ve, hk'e a nyi le laˇ chi naˍ Hebrew chaw teˇ hpaˍ chi laˬ ve htaˇ leh, ve liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ te leh a nyi Aˍdanˍ Iˉvaˆ lo laˇ sheˍ a ve pa taw leh, hk'e ve tawˇ hkawˇ chi a ca chaꞈ ngawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pehˇ ve a nyi ve hk'a hk'a shuˍ hpehꞈ sheˍ law leh, hk'e pa taw that's a proof to me, right, that we came from Adam and Eve. Okay, liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ te leh meh. Okay, so leh, a nyi ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meh chi maˇ jaˇ ve hk'e a yawˇ a nyi ve G'uiˬsha, Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, Laˇ huˍ ve awˬ hk'e G'uiˬsha leh hpehꞈ sheˍ law leh, G'uiˬsha leh Yeˍsuˆ leh, hk'e ve, maˇ maˇ G'uiˬsha leh a nyi ve shiˍ g'a sheˍ awˬ hk'aw, a piˍ teˇ hpaˍ yaꞈ paˍ piˇ maˇ sheˍ awˬ hk'aw leh, hk'e a Hebrew study te sheˍ awˬ hk'aw lo leh, G'uiˬsha naˉ ve awˬ meh yawˇ laiˉ maˇ cawˬ sheˍ law leh, hk'e a G'uiˬsha ve teˇ yanˇ leh, awˬ meh awˬ laiˉ maˇ cawˬ le, okay. Alright, so awˬ mvuh liˇ gaˇ ve leh hk'e ve, yaꞈ hk'aˇ nyi heˆ, I hope that you guys are encouraged, you know, by what I just shared earlier from the scripture leh, yaꞈ chi k'oˆ te leh, we need to think about what's outside of our church as well, and we need to support and love for not just our church, but for other Lahu churches as well. And I want to see more of that, whether it's in fellowship or, you know, attending the funeral service or other things like that. Ngaˬ te a nyi te cawˇ sheˍ mehˍ, ga da cawˇ sheˍ mehˍ, ga da sheˍ mawˬ cawˇ mehˍ, k'oˆ te maˇ te le leh, a nyi Laˇ huˍ yaˇ leh hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, okay. Alright, so liꞈ hkawˇ teˇ maˇ k'ai, liꞈ hkawˇ teˇ maˇ k'ai piˇ ve bon lawˬ leh hpehˇ k'ai, hpehˇ sheˍ yaˇ leh, aˬ htoꞈ naˍ baˬ maˇ dawˇ k'ai shaˍ leh chi k'oˆ na liˇ la, 97, 97 k'ai.